Ini koinai kumpul plek kan lot langai par khaina bagai hambai. Aman naruh masuk masuk. Mana? Eh rasu ke jasu ke. Asa tu deh. Mau volunteer dah? Hah? Yang ini. Habis tak pasang orang belakang. Jangan sampai belakang. Kuila sengin nama jauh, kalau manusia manusia senai, besar asal berpai ma besar kai sia senai. To panikok nai tong nai sebenarnya tahu teh buku song Tripura Idol tini final preparation alai tongo tai selapsani bisingono oro cengi rejak nai audience nai rok ngangke tabuk no phaiye trek bangrek ngai tongka norok no pima khna norok jotono nai hani final rok trek bangrek ngai tongo tabuk oro minister rok phaiye kok salaiman iya gulo ulo resap nai rok Karena sini invite guest orang ang koinai yang apa ini? jotono trek salai tongo setting Ano sta kay kori kisayang oh. Di sini salok kan, di Pramotha hapang oh. Daonin. Hapang no salok itu. Dekorator malik neng kisayang pakai sarang stage kan oh. Ang kuila no, sini Orang kano se kuluma maya paro, hambai maya paro, tai di sini hapang ni, sini borong genang CM, borong genang chairman, joto IM, joto MDC stok no. Karon oba hai program tabuk no kulila. Tipra sarok ni tilel, je tipra sarok, tipra jukrok. Sini kami amcai rokok. Oba hai orang kaham, resapna gerung. Tong, abo no rutugui tiklaina ni kaisa samung o tipra idol ni kaisa sini titi edisi hapang ni hoite thaimani abo belai kheno nangkuk mani belai kheno kaham ni yapni saka sini titi edisi hapang abo ni bagai brok no pai pelai hambai maya paro tini seng nuknai khorok dok sajjona sajjona ni bisingo angle jottono se ani mote hangkai jottono brokeplai no karon abo to jeng har jitong nai no judges rok jehetu bongni samung obo resabung haparo jara tong nai rok brok ni samung brok je kahamkai resabui manai kahamkai performance khai manai bono keplai nai bono first nai second third obo haing nai aboni bagai abo khabai nani kokya je sajjona tongnai borok jotono keplai nangnai wansugo borok jotono angkai keplai khaina muchungo karon borok jotono ani takuk te jong mani bagai borok kaham no bongni je perform kaham no engkai tini taklai ni bisiwo jeng mannai tini tipra idol hnai first second third khali ni bisi roko ba asa khayo oba hai program te menarik jaknai te buka hangkai khajaknai engkai tini tabuk ni molo kini tipra juk tipra sab takuk te bukum song bises kai or samung khapar samung musamung tai khela oboro gono godalai tongnani nango o godam mungo godal ya hangkai no tamung nai tabuk kebang ma dera witung drugs ni kaisa hamya bemar abo cancer sai patsa hamya o hamya bemar sopai tong khasini hawo abo ni hoite muktong nani kiba abo ni hoite hasala tong nani hikai chini khela dula tai samung bai sung sob somoi engage ngi tong nani nango abo ni bagai ang nai tong nai chot khadani tabuk te butuk tong nango abo no koine haidi sung jok tono borok no phandi nai borok no saos ni nai tai borok ni khorang borok rusap phini wo jeng tai borok no naye borok no subaturi khainai obono aniko tai jara tini tipra idolo tabuk no ko asugui tongbai ku phayaku
borok no bo ang koina mo chungo gana kini borok no norok jotto phaike je borok sapnai rok ni phatai bo han phayo saus bari bo borok gobang gate bo borok ni hamjak mano khadi jeng borok no chakpama hamjak layana asuk jotono setup khailai tongo narong nugui mankna yang screen roko tai yang sok phaijak MDC tai EM rok bo phaisok phaijak aro time kangkai tai srapsa chini minister rok phaiye srapsa borok kok sanai kok samani yagulono rosapnai rok ni jora rojaknai tambagen kangke borok ni o stage norok nugui mankna obongkha horni naithoknani bagui haima tongo borok 3:30 ta time rojak tabuk 4 baji tongo asa khayo tabuk office ni je tabuk mantri minister tongo rok borok truk truk sok phaibai khaba borok bo tabuk oro phaiye oro setup bangbai mani yagulo no chengjak aboni bagui norok live ni bising te khepano jorano nahari phaimano yango jotono phaisok phailajak no nugui makhna resap nai rok hingke phaiako borok ni makeup rok choli tongkhana tau phano oro sok phaiako sengkai srapsani yagulo no borok no bunuk nai norok gana gani wono tongo hingke phaiye dadak sidak program no naiphaima hingke no taisa norok bo bakha srai srai ngana ang phunuk nai tamo tamo bo mahai setup choli tong oro setting Password tamo. Media enter 1 2 3. Media enter 1 2 3. password Media enter 1 2 3. slung na janong nale Sulu to mai dawa. yango norok nukna omorok joto sound ni machine omong kangke live phunukna ni bagai norok dadak sidak live naina ni bagai omorok operate khainai live ni bagai omo truk truk live ni bagai chelai tong borong nabo Halo. Hil bisingo jarak gari bike tongna jotono koine phatorok gari na bagai. Mat bisingo fair service bike bo ro khajak hajak tongo jotono koine fair service bo khajak chini da samir bo phaisok phaika volunteer am volunteer ono koine bike gari hajak gari na bagai. Tai volunteer 3-4 jona kicha yango stage dik sa phaika dei. Volunteer ono koine 3-4 jona yang stage kana phaina bagai. Hano hai koi jao jara mat bising kari dajak bike phator kain bagte volunteer 3-4 jona jaga serong nana kiri
Kebo jadi parking kayaknya nih jaga kering itu ke kumpul mana toko kumpul mana arrange kajak nong nih gari bike parking nih bagai motor stand di sini Lernai. Tai serap sani ya gulo hai noi gereng pinai kathang norok awe mongklai logio tongdi